Paul kanei Silas ruina lu suanmei ganv khou tei, jail khou bammei guay ruina lung king chui nang kingloumei tei aniu Bible khou hei how e. Mi kiu thu Latdiutatmei 16 tuang 25 khou tei aniu zauc pui tei how e. Latdiutatmei 16 tuang 25 khou kumna salou e. Zipchung zaeng khou Paul le Silas Ravguangc khou huayneyna lu swan bam khwan e. Kumna baihmei kangmei guay kanei lu nking bam khwan e. Thay mak liang khou baengla zay ranvna zay guang the. Mi tei rui kangkai kai bam kanuk the, khoutei kaikham guay laanc pat the. Kumna kangmei nunc tuang kangriang guay kathing key the. Masai, thuay Ravguangc ruina charynmei tandaihmei taloumei kiu thu, Ravguangc lat tei lu swna aniu ni suan pi tuang ni the. Kum timei thu, Paul kanei Silas ruina tabui lu suan bam cho twmei aniu thu thay mak ge. Kum cho ki kanei ni Ravguangc ta thuanmei lu the, spiritual swmei lu the, bumaengh ruina katiuloumei lu the twmei aniu thanna thay the. Kummei zaeng khou rui kanei ruina suan bammei tei jail khou bam gaymei guay ruina nkingloumei guay tei charynmei tandaihmei talou kan the. Kiu thu kaniw tuang, kaniw ta bangcloumei tuang kang guay tei kathing ngam kan the tu e. Kumna Paul kanei Silas ta ni bangclou bammei tuang de, kanei ta baih ni san bailou lana, kumna kangkai khou galou pi tuang the. Kum cho ki kanei swnu nanian bam sini, ryanra bam sini kanei thu lu suan e, Ravguangc ta thuanc ku e. Kanei pumc khou ryanramei langmei guang bam sini Ravguangc ta thuanc ku e. Aniu thow kumhmei lwmmei suanmei thu swnu nanianmei guang rap tu e ta Ravguangc ta blame sw the. Tabui sw pi zaeng khou ruina, ai kumna naw bam tu cho, ai lu suanna bam di ki, Ravguangc nang tuang lat sa suan bam di ki, nang khang rui taanclou bam di ki, tat patna taanc bam di ki twmei aniu hou blame swlou ni nuang tuang. Kum cho ki Paul kanei Silas thu kum mak ge. Kanei ta bailou ti sini, kanei swnu nanian sini, kanei hei lu suan e na se. Lu suan rap khou tandaihmei talou the twmei aniu how e. Khou e aniu zauc kei pu e thei, great change kalai dai kalai kan the panty khou. Khou e kabangc khou tei, Latdiutatmei 16 tuang 31 khou tei kumna zauc pu e thei how e. Poubauhmei Jisu khou lwm o. Khou e 30 khou tei zauc pu e thei, khoutei kamei rui kanei ta nduang patna, Kaipouc nei le, ata gu khang tabui sw nina cho? Twna sa the. Tau hei katuang lulung tei thu ta kum bo tiki, Rommei nunc hei punishment thu ranv di bi zau the, ai thei puni the, kang hei laanc pat ngam the, gate guay ni laanc pat ngam the, kummei tei thu kandih kaipouc nunc rui ata punishment tii puni the twna, jail khwan bammeipu ta ruina ping a samei la ruina, ai tu kumhmei thei ring puni cho na kum sa tina Paul kanei Silas rui sa the, 31 khou tei, Poubauhmei Jisu khou lwm o, kummei thei nang ta ni, nang kai khunmei ta ni gulou puni, twna kanei rui daw the. Khou e aniu how the. Poubauhmei Jisu Khrista khou lwm tho, kummei thei nang ring puni the twmei ganv khou, Ravguangc Bumaengh rui ni kachulou ti pi zau the, kumna lwmlou the, lwmlouna kakai khunmei guay tei lwmlou the, kumna baptize swlou the. Kum tangmei tang tei baptize swlou the, kumna kakai khou jail khwan bammeipu kai khou tei nduang guang the, Paul kanei Silas tei hei. Kanei ta bailou timei thu, kanei tuang zamzay guay tei ni simrui swlou the, duamlou the, pulou the, kage naimei guay tei talou the, hei na ram nganammei ti tu ti zaenglou the. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmloumei twmei great change guang tuang se. Kum nuh mak ge twmei tuang mak ge na ni, gaymei tuang taanv guay thu taanc ding khana. Sa e, Jisu Khrista khou lwmlou rap twmei khou, maansei tuang panty hei great change se guang e na. Lu tei nkinglou rap twmei ganv khou, Heipu ta tei Ravguangc ruina kachulou the, jail khou bammei guay ta. Kumna charynmei ta ndaihmei taloumei ganv khou bumaengh khwan kan the na se. Jail nkhwan bammeipu tei Jisu Khrista khou lwmlou kan the. Hei na ramh mak nga, kandih kaipouc nunc Paul kanei Silas ta bailoumei, khatni na jail khou ndiu guangloumei guay tei ni lunghlaic kan the na. Paul kanei Silas khou guang dat lana, map swlou o, kuaklou tho, aniu suai ding the twna map nai dat kan the se. Kumna great change hei kumna guang kan tuang. Kandih kaguay ni change sw kan the, kaikhunc guay change sw kan the, jail khou bammei, taanv si taanvna bammei, kahow le guanmei guay ni kalai ngam kan the na. Kum twna, lu suanmei twmei thu Ravguangc Bumaengh Nthanmei ta ruina taanv swlou pumei ganv khou, kandih khou kalaihmei phungc guang e, aniu panty khou kalaihmei phungc guang e twmei hei aniu tau mi tuang, Paul kanei Silas ruina lu suanmei tuang ganv khou charynmei ta ndaihmei tei talou kan the. Mi aniu meic gaymei thay the, sa dat kaluai mak sini, nthukmei tei aniu thay the. Kum zaeng khou rui, aramei tuang church tei tabui sw ni cho tw e tei thu lu suan ramh ni the. Lu suanmei ramh mak nga baihmei mak khe ni se. Kumna, aramei hei choir hei nailou khou na rey khou na rui, pastor ruina pastor guang sw rap tu khou choir hei swlou khou twna organize hei swna bammei tuang the. Kum cho ki guang tangc la nganv sa mphauh hei, aniu choir hei dungc chuyna dungc ngam mak khe. Kumna ganv rui dai ring o, aramei tuang capacity hei zauc pui the, church daihmei khat sw pi zaeng khou rui, ganv rui dai ring o hei choir hei dungc nga bammei tuang the. Kumna Sunday pum hei maansei padik, kumna lu suanna bam ni tuang the. Pastor tuang vision khou thu kumna thay tuang the, how tuang the. Kum cho ki tau mphauh thu aniu hei guang tangc ngam mak nga kumna bammei tuang the. Kumna church ruina ho full cooperation the choir tei ha. Tau budget ni gay thu gay mak ge ki kailou ding the. Kumlana choir hei maansei gayna guang e thei thu, aniu kadaw chamei ganv khou ni, meic nunc ruina invite sw puni, aniu tat bam puni, kumlana church rui ni budget kailou lana, tau hei kapaeng thaeng tanmei tuang ni kaganv ganv khou ni nai bam puni the, tingkum bam tan mak sini. Kumna kakhatna thu bammei tuang the ki tau mphauh thu aniu guang tangc chang mak khe. Kumna tau hei aniu maansei ganv chui bu hei kumna ni guang bam the. Khou e, sai pastor ruina katiulou nimei thu, Emmanuel Baptist Church hei choir nai ni the twmei hei ranvna salou ni tuang the nangniw khou. Kum pi zaeng khou rui aniu guanglou bam gaymei guay hei choir khou hei dungc lana lu suan chuyna suan khang tw tuang the se. Kumna aniu Tamenglong town kummei khou thu choir hei mak ge, church guay hei choir mak khe. BYF ruina kumna lu suan khang kage nai e tw e thei thu kumna pat lana suanna ni bam e. Kumna regular swmei tuang choir hei mak ge na Tamenglong town khou. Kum cho ki kapaeng thaeng thu choir hei naimei rana di the, aniu meic gaymei how the. Mi rammei lu suan mak gaymei tei maansei ching ching ni lu suan bam the, ching bu ni lu suan bam the. Kumna kandih kabam guayna khou choir hei nai na. Kum cho ki aniu khou thu regular choir hei mak khe. Kumna regular swna church khou lu suan bammei mak khe. Kumna praise and worship twmei bia thangc ta aniu tat lana, praise and worship team twna kumna phuanglou dat lana aniu kandih khou hei tau hei ganv ruh daw hei kumna hu khou pading a suan ra bam the. Aramei ni hei thiak tei kumna sw bam tuang the. Kumna aniu Zeliangrong area khou thu hei tanumei swna kum sw bam the. Kumna mi rammei bam khou thu choir hei dungc taruh ru lana dungc lana Ravguangc hymei ndauhna bam tuang the. Pari ro bam le choir lu suan bammei le nchammei de na se. Kumna choir hei nai tei thu arammei ravkai kurauna bammei hei kuguang gay puni the. Lu hei nking khou healing guang tuang de na se. Lu nking khou ruina sunu na niammei ni gay tuang the. Panty ni zay saenglou tuang the. Lu twmei hei very important, most important the, aniu panty khou. Lu kazauh mak nga maansei ring ngam mak gana, lung ngam mak gana. Saul guang tei kamei naw e na se, katuang mentality tei nuh mak khe na. Seitaan guay thena, kummei ganv khou tei David rui na nrau dawna lu suan pummei ganv khou gay dat rui na. Kumna lu tw bammei hei arammei cha cho, ravkai ku nimei rana ra the, mansei guang nimei rana the. Aniu rui na swnu nau niammei tigay khou tu e thei, bumaengh panty khou nauna bam gaymei ta tigay khou tu e thei ta lu ramh nga baihmei mak khana. Kummei zaeng khou rui na lu hei thu suan nina the. Kumna choir hei nai ni the twmei ai thu ranvna salou nimei tuang the. Kumna nsei kum hei aniu nsei ni organize sw nianmei the. Kumna tau asan makmei da khou November, December se kaganv ni mak tuang ni. Kumna aniu guay program daihmei, daic liangmei tu ni the, aniu RBCC khou thu annual assembly hei ni guang puni the se. How hei speaker naina guang puni, ravkai ku puni, arammei ravkai sini dungc padik ni ni padik lang ni thay mak khana. Aniu rui na lu suan chuyna suan ti tei thu, mansei ni gayna guang puni, kumna aniu kapaeng thang church phay nai ruhna padeih khou ta ngam mak ge na arammei church sa. Nang ni ta ngam mak ge, ai ni ta ngam mak ge, kum cho gen sa guang puni the aniu khou. Guang khou e, zanc nei khatna sini. Aniu tuang lu tei kaniw swlou e the di kam kha gay puni the ni. Ravguangc Bumaengh kazauhna suan pummei ganv khou spiritual song, Bumaengh tuang lu swmei ta aniu suan pummei ganv khou, aniu tat lana church pum hei ta bam mak sini. Sa e zaeng nei khatna lung khou Ravguangc rui na charynmei tan daihmei talou puni na. December 10 khou rui na 12 hei na hei guang nimei hei. Kummei zaeng khou rui lu hei suan chuyna suan khang nuh e tei thu, coming Sunday khou sini kahow ramei ta lou ni pi tuang the. Rey khou tei chwnna pu rui na organize swna bammei dang tei, zanc ni list ni hylou the, signature swlou the, kum cho ki mansei guang mak nga choir sw ngam mak khe na si. Kumna sei thu aniu mansei ganv sui tamruh daw the. Hei sini rau rau hak khe twna ning khe pastor khang thu. Kum cho ki, maekmei suang khou naimei rui na thu gay thena. Kummei zaeng khou rui nuh e tei thu, coming Sunday khou rui na kahow lana aniu hei choir hei dungc thaumei ni gay pung khe. Kum lana tau choir bam tei thu gayna lou nuh tei mansei ringu guang puni, phay guang puni, arammei thu ready di the, seat tei arrangement swlou puni the si. Choir hei most important the twmei thay thena. Kumna arammei tuang church hei Bumaengh panty khou daic thau kho tu e tei thu, choir hei dungc chuyna dungc nin the twmei abia thangc rui thu ranvna kumna salou ni pi tuang the. Kumna tau hei nangniw lungning khou thu tukumna khan cho thay mak khe. Tau bammei guay hei choir dungc nuhmei rana ra the. Chabuan nunc ni thowkumhmei, ai ni sacrifice puni e twna ning e tei thu, kaniw ni dungc nuh de, pu nunc guay ni dungc nuh de, ntumei nunc guay ni dungc nuh de, ganv sw ganv dai ni church leader guay ni dungc nuhmei rana ra the. Choir khou thu mansei ganv khatna ta sini kham dam mak khe. Kumna aram Nrianglung hei thu kara ra khou e program nai thei mansei phay mbu ni guang ning e, mansei phakhat ringu. Kumna kaniw thu church ni dai ti ning khe, kumna sa rap ti tei piu ni piu tina khwang the. Kumna Hallelujah chorus tei kaniw tuang theme swna suan bammei the. Kumna kaniw ta thu program dadaihmei khou suanlou o twna request lou ti tei thu, hei rammei kiu thu kumna suan chuyna ni suan bam ning the, church baihmei thu suan ngam mak khe. Kum sini kaniw ni regular tuang choir thu mak khe na si. Kumna nsei thu arammei khou rui na kahow reyna kahow zauclou kho twna pastor thu nangniw khou ranvna salou ni pi tuang the. Kumna choir swmei ganv khou e problem sa khou na gay the. Lung chammei kaganv kai pa ngam mak ge twmei aniumei gaymei kumna ning khe si. Kummei thu pastor tuang suggestion thu kum ni pi tuang the. Tau ganv hei lu ni ncham bammei ni nai ram mak khana kum cho ki kumna kakhang khang thay rap thay ram ma lu guang a suan tuang thena. Ncham ni nchammei ganv hei mphang tei mak thu officer nunc ni kazauh nuh de, meic gaymei choir thu kazauh nuhmei rana de. Kumna laa khwan e thu Sunday nung khou sacrifice sw puni the. Meic gaymei the pastor kanei ni sacrifice sw pat bam se. Nungai khang aniu sw kan ni the thu Ravguangc khang khou talou nang ni tuang the. Zip thau zai lana, church suai guang khang the. Kum lana, guang lana, choir tw bammei hei most important na sa bammei hei area guayna khou aniu rui na sw pumei ganv khou hei tuang church thu automatically daic thau rap puni the, guay liangmei church sw puni the twmei lwm the. Kumna Sunday nung a thu ravkai ku guang za ni the, ravkai ku guang ni ni the thu choir ni dungc dat ngam mak khe na ni. Kumna meic charuangc khou tei ni guang dat ngam ni tuang ram mak khe. Kumna zaeng khou rui ravkai Sunday nung a thu ku guang zayna ku guang khang kage na the, kaeng hiu mak khou ku guang khang nai the, kumna kaeng hiu khou guang e the thu aniu nian the twmei ni thay nimei tuang tei the. Kumna zaeng khou rui na ravkai hei ku guang zay khang aniu decide sw ni the, strong determination twmei ta, ai suai nuh mak ding the twmei. Aniu choir leader ta khan nuh mak khe, aniu rana aniu tuang lungning khou ta hei thu thau ding the twmei thaylou ni the. Kumlana piang dat kan ni the, bam kariang ni the, bam kariang lana coming Sunday khou tabui lu swan ni cho twmei tei, nangniw swan nimei lu tei padeih panguh ni ruh ni thay mak khe, kumna swalou ni the. Mata khatna sini suang kai guayna sini swalou ni the. Kum pui thei kakai kai thangc tei ni kathay ni the. Kumna aniu sw ni sw bam kum the. Kumna aniu tuang song leader rui na swalou e thei karo karona katuang karo karo khou tei kumna ni kathay ni the. Kumna thei daw thu niwmei gaymei phone ni naimei rana di the, kumna nam lana ni, kumna ka thei meic rammei rui swaloumei tei ni zauc lana aniu swan ta daw ram ni the. Lung chammei hei kaganv mak ge, ai kazauh ngam mak ge twna ning dat rui hou na. Kumna karo rana kathaymei ganv ni the. Billy Graham choir hei ganv khatna sini lung cham bam mak ge na ni. Kumna program nai the tu e thei guang rap twna kumna swan rap tu tuang hei se. Hei aniu ni ta daw zauc the Dimapur khou. Chinamei nunc ganv ruh pare, palana kaniw thu choir master rana de. Gaanvsaekc rui na tenor khou master, bass khou master, alto khou master ni. Kumna katuang katuang line khou tei master rana de na kaniw guangmei nunc hei. Kumna na aniu khou lung chamloumei ni, tenor lang, bass lang, alto lang, soprano lang, kumna lu ncham bai baina ncham tuang de. Ndauh khou na kha kumna kariu rap ta tuang de se. Swan kariu bam mak ge na mansei. Kumna ndauh ni khou na kha guang rap twna, kumna lu ndauh rap tuang the. Do timei song master ta rui na, do na kha di hei na, ki tei na khan chumhmei swan kha. Ki hei ni pastor rui na ni saran mana sa bammei the. Ki le ngai swan ni do. Chinamei nunc, pammei nunc khou tei kum bo tiki, nang rui na swan bammei lu tei kamei thay ding se. O, heipui swan la ne, heipui swan la ne twmei kaniw thay ngam de na. Ki ling swan makmei twmei thu aniumei zaengmei tuang ni the. Hei ki khou swan ni the de twloumei khou tei swan mak rammei thu, hei tei thu aniu hei lu thaymei ram mak khe na se. Kummei zaeng khou rui na ryanramei sini hei ni request sw tuang ni the. Ki ling hei chapchauna swan ni re. Kumna swan rap ti thei ngam ni ngam ra tuang ni the. Kum thena karua karua ka thu Ravguangc rui tiiloumei nai the, daihmaimei nai the, khiangmaimei nai the, kaphay swan nuhmei nai the, kummei ta kakhang khang chana nimei tei ni swan ni the. Kumlana aniu kakai kai khou rui kathay ni the twmei hei ranvna salou nimei tuang the. Choir hei nai ni the twmei the. Kumlana katuang katuang ruak hei aniu lu hei choir master rui na kaganv thu, lakhwan tingzin nchamlou bam mak sini, aniu ravkai piang rap tu khou tei minute ruhna sini bam karianglou lana, kumna swan kai ni the. Minute tam ruh kage na puni kumna bamlou ni the, aniu sacrifice lou ni the. Chazang lana swan e tw ni kai mak ge, kumna coming Sunday khang tei kumna swan dat khang breakfast sw nimei khang tei ni, aniu guang zay the thu breakfast ni sw nuh the. Kumna ge thei, aniu tabui tuang cho, chana nuh khang tei kasiamh lana aniu lu hei thu swchuina sw ni the twmei ranvna salou pi tuang the. Kaneimei khou tabui cho tw e the thu, music ni, music sinmei nunc hei, kumna keyboard hei ganv khat sin puni the, kumlana ganv khat rui bass sin puni the, heikumlana lead sin puni the, hollow guitar tei sin puni the, hei guitar kathumhmei sin puni the, keyboard hei sin puni the. Kumna mi rammei kummei tei thu trumpet kaniw ni sin gay ni the. Aniu ni ngammei tei thu, lungcgaymei nunc guay thu trumpet ni liu thau khang ni kage nai the. Kumna TBC thu ranv hang a bam ning e, instrument guay ni lungcgaymei nunc rui liulou ti ni tham e. Kaniw thu tau henro hei ni zayna ni bam ning the. Kumna aniu thu kummei tuang lungning ni pan mak kumna bam e tei mphaulung khou thu, ganv khatna sini katuang instrument phungc guang lana ravkai khou ni palu bammei tei ni how mak khe. Kumna aniu tau Pentecostal church kaniw hei thu katuang katuang instrument phungc guang lana Ravguangc ta thuanc ku tuang the. Kumna aniu ni sachuyna sw khang kage nai tuang. Sa e tarik kamei zan khat nai ta, Friday nung ta lang hum the. Hei Bethel khou tei aniu mission conference bammei na pastor nai ni talou the. Kumna hei rammei lu le swmei ganv ruh e. Kumlana instrument sinmei nunc le tu the ganv ruhna panguh mbu puni. Kumna hei rammei thu keyboard the, bass the, lead the, lakara guitar tei ni padeih kathumh instrument akumna sin gay e. Kumna kaniw ni nking ning nking gay ning khe. Hei rammei ta sathuanmei tuang khou ram mak ge de. Kumna nking ning nking gay e, kumna tabui cho, mei lungning ni tithaulou ding e si. Kumna arammei ni tau hei instrument na zu nai bam cho thay mak ge, kage nai the ni trumpet kaniw ni liu hap dat lana aniu sw thau pummei ganv khou, ravkai kuriauna kham bam di sini na ni, guang nimei rana guang ngam kani the. Kalam thu gaymei ta thayna, kaniw pumc khou ryanrana bammei swnu na namei nunc sini guang gay puni si. Lu swan chuyna swan pummei ganv khou, kum zaeng khou rui arammei hei lu swanmei church sw ni the. Jerusalem church ta thanksgiving church, singing church dina kaniw ni lu swan ranvna swan tuang the. Kaniw Ravguangc ta thuanc kuna sw tuang the, bumaengh tuang lu swan tuang the. Kum zaeng khou rui aniu mi hei thu sw nina di the twmei hei, hei e, kaneimei khou salou dat nimei tuang the. Kumna nkhamhliangmei khou rui na salou nimei thu, mi tuang lu swanmei hei Seitaan ni thay tuang si. Aniu tei e, lu swanmei tei meic gaymei, Seitaan rui na thu howlou la tuang the. Tu kum e thei, sw kasi nuh puni sini twmei hei kumna sw e na, nsun raumei ni nai puni di the. Kumna aniu pang khou sini disunity create sw puni the. Mi guay hei Seitaan tuang thau raeng e twmei aniu thay ni tuang. Kum zaeng khou rui na mi guay hei thay lana, khaeng ni khaeng saenglou lana, aniu ni aniu pumc hei Ravguangc khang kaganv kathuic tii pat lana, lu hei swan ni de, icham cham ma mi rammei hu khou swalian khang ram mak ge. Aniu maansei hu khou swalian ni the thu suaimei thu guang puni di the. Kum zak ki Jisu Khrista khang e twna swan ni tuang, lu swanmei hei Jisu khang swan khang ni si. Ai hei thena, guitar daw hei thena, akhwan gay thena, kaulian bam khang ram mak ge na. Kum bi zaeng khou rui na, aniu hei tu kum ni cho tu tei Seitaan tei ngam khou tu tei thu, aniu choir khou kazauhmei nunc guay hei, lu swanmei nunc guay hei, Bible ni pou khang kage na the. Kumna meditate ni sw ni bi zauc the, ryanramei sini verse khat ni sini poulou e the thu, mpeyna kha suaihiam ni the. Verse khat pouloumei ta rui na, zaengmei khat khang biu rapmei tuang ni na. Hei tei aniu pammei khou ni ro ruan ta nuh the, gospel ni share sw nuh the. Choir khou kazauhmei twmei thu kauh hakmei, kauh liangmei the khou bammei tuang ni the, kum zaeng khou rui nangniw kumna lu swanna bam gaymei khang ta thuanc ku e, choir khou bammei guay khang ta ni thuanc ku the. Sa e guang kariu bammei guay thu, nuh e the thu choir khou kazauhlou khou, coming Sunday khou rui na thau lana aniu dungc e dungc zauclou khou na ning the. Kumna lu tei ni aniu tuang choir director rui, leader rui na kapouhlou e thei, aniu kai kai khou ni kathay khou kumna sw ta daw zauclou khou nangniw khang Ravguangc rui na talent tiiloumei hei di hen si. Baihmei ni nguay nai bam kan e tiki aniu tuang talent khou rui na Ravguangc hym ndauh khou tu e tei thu lu swanmei the kum zaeng khou rui. Hei swchuina swlou khou kumna aniu khang Ravguangc rui talent tiiloumei khang ta Ravguangc ta ni thuanc ku khou, aniu panty ni kat pat khou Sunday nungc a thu kat patlou o tw tuang he. Baihmei tingmik nungc ta ho ani sa ngam mak ding he, katuang katuang ni nai gay pi zaeng khou rui ni, kummei se khou nai ding khe tiki nangniw rui na extra time ni kat pat nuh e the ni, kat pat na ni sw do. Kummei cho tiki pastor rui na request swmei thu hei the, kumna nangniw khang kage naimei guay ni kumna tii puni de, cho zaeng khang puni kage nai ta kaganv ganv khou ni tu kariuna bam khang tei ni sw twna choir hei thu meic gaymei kariu lana swchuina swlou khou, kumna tau hei November bu na ra de si aniu khang naimei hei lu swan kariu nimei ganv ni. Kum zaeng khou rui na choir leader rui ni khan chui lana lu aniu ni present sw mak tuang ni nuh mak khe kum zaeng khou rui. swchuina swlou kho twmei salou ni pui tuang the. Kumna aniu lungning ni nthan ni the, aniu tuang lat salou swan ni nthan ni the. Kumna aniu mbaanv tuang lu tei thu cinema lu kummei hei aniu swan e the, aniu rana ni aniu ta tikey e na se. Tina discourage sw key na, kumna spiritual swmei tuang lu ramh makmei aniu sa swan pummei ganv khou aniu tuang panty ni sw kasi e kum zaeng khou rui. Hei tei thu sw mak khang ni swlou pw tho. Kumna aniu kaikhunc khou ni karamc ranvna karamc khou, church khou ni karamc ranvna karamc lana aniu kat palou khou. Kumna thowkumhmei church thu, thowkumhmei thu, sei kumhmei ai sacrifice sw palou ni the, sei kum thu ai choir kazauh ni thena sacrifice sw patmei ni nai e. Kumna sei kumhmei ai kazauh dat nang lak khe tw puni, kumna katuang taanv thei ni lay the, transfer tatmei kumhmei nai the ni ni, excuse swna ni sw nuh the, kumna sw ki nuh e the thu, aniu nang hei ra di the sacrifice sw punimei kiu mansei baihmei ni mak kane, meic gaymei choir hei swlou kho twmei form swlou kho, kumna kahaw thaulou kho twmei hei abia thangc rui thu ranvna salou ni pui tuang the. Guanglou bammei guay khang ta thuanc ku the, Ravguangc rui siamlou sw di tho.